Es kuv yuav los mus hais txog ib tug tub hluas los mus dai tuag tos tus qub hluas nkauj los yog hluas nkauj kev. Kuj yog ib qho xwm txheej ua rau txaus txaus ceeb txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Mas ces nyob rau yav nram ntej ntawd ces txawm muaj ib khub me hluas nkauj hluas nraug nyob koom zej hauv zos ua ke. Tus hluas nkauj ces lub npe hu ua Ntxheb, ho tus hluas nraug lub npe ces hu ua Yias no. Yias yog ib tug nyuam qhuav nto plaws hluas nraug, nyuam qhuav paub tham hluas nkauj thawj zaug thawj tug ntawd xwb. Nyob li ntawm Ntxheb ces yeej muaj hnub nyoog zog me ntsis lawm, mas Ntxheb yeej tham tham hluas nraug yav nram ntej los lawm. Ces tom qab no ces Yias mam li mus saj sim tau mam li mus tham Ntxheb. Ces Ntxheb txawm hais lus muaj muaj siab thiab, ib qho mas xyov tej zaum nws yeej nyiam tsis tag tab sis mas niag lam dag rau. Ces yeej hais muaj siab muaj sim, hais tej lo lus qab zib lo lus mos lo lus muag rau Tub Yias. Ces Tub Yias txawm cia li nyiam nyiam Ntxheb tas siab ntsws nrho lauj. Tub Yias mas yeej niaj hnub niaj hmo mus nyob zov mus tham niag hluas nkauj koom zej nroog hauv zos thiab xwb ces hmo ntuj los yeej mus zov npaum, nruab hnub los yeej mus pauv dag pauv zog ua teb thiab mus tos tom tej ntug kev es kom tau nrog nws ua ke los ib tsam ib ncua kev los twb zoo siab. Thaum ntawd los tej niag neeg hauv zej hauv zos paub tias Yias nyiam nyiam Ntxheb li no, ces Yias lawv mus ua teb li cas tej hnub tsis nrog tus hluas nkauj no los xij, lawv tej niag kwv tij phooj ywg ces yeej muab Ntxheb nkawd sib liam sib lo ua niam txiv ua hluas nkauj hluas nraug tas li. Ho tej hnub yog hais tias Ntxheb lawv tau mus ua teb ua ke es lawv tej niag viv ncaus tej phooj ywg tau muab sib dag, Ntxheb yog ib tug hluas nkauj muaj hnub nyoog zog me ntsis qhov ncauj los kab keem thiab, mas nws yeej tab meeg muab Yias hu me koj txiv nkaus xwb no na. Mas nws yeej hais ib co lus muaj muaj siab li cas los yog nws yuav tau Yias mas nws yuav hlub npaum ub npaum no. Tab sis qhov tseeb lawm cov laus muab mloog tej zaum qhov no mas nws lam hais tso dag ua si kom Yias ho muaj muaj siab rau nws thiab xwb. Qhov tseeb tiag nyob rau hauv Ntxheb lub siab ces Ntxheb twb tham tau muaj ib tug hluas nraug zoo zoo uas nyob rau lwm lub zos, tsuas hais tias nyob deb kev zog es nyob nyob nws mam tuaj tham ib zaug xwb. Tus tub hluas no lub npe ces hu ua Nyiaj no. Nyiaj thiab Ntxheb nkawd twb xub sib paub thiab xub sib tham tshaj Yias lawm, tab sis yeej vim yog Yias yog tus nyob ze niaj hnub mus nrog Ntxheb tham ces Ntxheb txawm pheej tso dag tso luag li ntawd xwb. Ces txawm dhau qhov ntawd los rau nram qab no, Nyiaj thiab Ntxheb nkawd twb yeej sib teem lub caij lub nyoog li cas los nkawd yeej yuav sib yuav xwb xwb li no. Tab sis thaum ntawd ces Nyiaj mus hauv tsev lawm, Yias ho tuaj tham Ntxheb ces Ntxheb mas niam hais npaum ub npaum no rau Yias hais tias nws mas nyiam Yias ib leeg thiab muaj Yias tib tug xwb ntag, li cas yog Yias tsis dag mas nws yuav yuav tau Yias mas nws yuav hlub hlub Yias, mas nws yuav cia Yias nyob rau hauv txaj hauv chaw, nws khwv rau Yias noj Yias haus mas nws ntxias tag ib puas tsav yam. Yias niag hnub nyoog tseem tsis tau loj hlob puv txaus, lub hlwb lub tswv yim los yeej tseem ruam ruam thiab, niag hluas nkauj muab dag li no ces txawm muaj muaj siab tas zog lauj. Muaj ntau zaug uas yog Ntxheb twb muab Yias khuj khuj tias yog Yias yuav tsis tau Ntxheb ces Yias tsis yog txiv neej. Ces Yias txawm los hais Yias niam Yias txiv, ces Yias niam Yias txiv txawm hais rau Yias tias, Ab, ntshe lawv tsis dag koj xwb os. Los Yias yeej tias, Hais tiag tiag ho, kuv yeej yuav lawv tus ntxhais tid. Los niam thiab txiv yeej paub hais tias lawv tus ntxhais ntawd yog ib tug qhov ncauj kab keem zog me ntsis, muab piv rau yus tus tub mas yus tus tub niag lus tsawg tsawg. Niam thiab txiv kuj hais rau Yias tias, Kav tsij tham mas kav tsij nyob ua ke ib ntus mus ntxiv tso, lawv tus ntxhais ntawd muaj hnub nyoog zog koj lawm lauj, ib tsam los ib ob meem xeeb tub ho los laus koj tsis xav yuav, hluas nkauj muaj coob coob es mas tham mas xaiv mas. Los Yias tias Yias mas nyiam tus ntawd tshaj plaws li xwb ntag, nws yeej tias nws yuav yuav Yias npaum ub npaum no no. Yog Yias niam thiab Yias txiv tsis yuav rau Yias mas ntshe Yias yuav xum tuag li lauj. Niam thiab txiv kuj tias yog li ces yog pes tsawg los yuav yuav xwb ces yuav los yuav los mas thaum twg los yeej yuav yuav, tsis yuav tus no los yeej yuav mus yuav lwm tus. Es kom kav tsij ua tib zoo mus tham, yog tias nws tus hluas nkauj hais tiag tiag no ces tos lub hli nram ntej xiab tso, mam li nrhiav kwv nrhiav tij mus tos los. Txawm hais li ntawd rau, ces Yias mas yeej niaj hmo mus zov Ntxheb no na. Txawm dhau li ntawd los rau nram qab no, ces Ntxheb txawm pheej hais rau Yias tias kom tos hnub thiab hnub, hmo thiab hmo no ces pheej dag nws mus li ntawd. Ces thaum Ntxheb tus hluas nraug Nyiaj no lawv coj kwv coj tij tuaj ces Ntxheb txawm cia li sawv kev mus yuav Nyiaj lawm lauj. Ua cas los tau ob hmos nram qab ces Yias mus xauj pes tsawg los tsis pom lawm, mam li noog lawv tias ua cas ho tsis pom nws tus hluas nkauj. Ces lawv mam hais rau Yias tias, Yias, tshav koj ntuj puag nram qab ha u, es koj nim tsis tau paub ntag. Yias tias, Es kuv tus hluas nkauj mus pw teb los yog mus dab tsi lawm? Lawv tias, Tsis pw pw teb dab tsi os, tsam no mas ntshe lawv sib kauv ntshe pw sov so saum txaj lawm os. Tias cas yuav mus dag ua luaj li. Ntxheb twb tsis muaj leej twg, Ntxheb yeej tias muaj kuv ib leeg thiab yuav yuav kuv xwb no ne. Lawv tias nws twb mus yuav nws tus hluas nraug puag tim lawv lub zos tid lawm. twb mus tau ob hmos no lawm os mog. Koj yuav tau ntxheb ces ntshe koj pw npau suav lawm xwb, saum neej no koj yuav tsis tau lawm lauj. Thaum ntawd mas ua rau Yias mas chim thiab quaj vwm loj vwm leg, Yias yeej tias dag xwb ntag no. Txawm mus txog rau tim Yias ntxheb niam thiab ntxheb txiv lawv ces lawv tias, Yog me tub, koj lam dag dag koj tham tham los koj tsis yuav niag ntxhais ces peb ho tsis pom qab yuav cheem tsis pom qab yuav hais ces nws twb nyiag nws kev mus yuav txiv lawm los mas es koj tsis txhob tu siab os. Lawv txawm hais tiag tiag li ntawd ces Yias mas chim chim kawg nkaus. Niam thiab txiv lawv twb yeej hais hais rau Yias tias, Ne, lawv twb muaj lawv hluas nraug zoo zoo lawv lam dag dag koj xwb. Koj nyuam qhuav tham thawj zaug hluas nkauj tus no yog thawj tug es koj thiaj vwm vwm li no xwb kav liam. Tus ntawd tsis yog yus tus es lawv thiaj li khiav mus lawm. Yog yus tus mas txawv nyob qab teb qaum teb nyob deb ze npaum li cas los yeej yuav tos yus kom tau na. Kav liam, tej niag hluas nkauj tsis tas rau tus no, mas nrhiav dua lwm tus tham. Los Yias yeej hais tias yeej tsis muaj lwm tus yuav hais lus zoo thiab hlub Yias npaum li no lawm, tus no mas thiaj li hlub Yias xwb no na. Lawv muab ntxias ntxias, ces Yias kuj ho tseem chim siab, yeej tsis tau muaj qhov zoo siab kiag li. Txawm twb nyob nyob los ntxiv rau nram qab no tau ob peb nyuag hnub ntxiv, lawv tuaj ua tshoob lauj, ces Yias txawm ntsia ces ua ciav ntxheb thiab ntxheb tus txiv thiab tus muam ua luag. Lawv mus kwv dej los niam ua ib ke mus, lawv mus nqa taws tej los niam ua ib ke, tham lus luag nyuj nyav hais lus luag ntxhwb ntxhi, cas yuav mus ua khib yus siab tag npaum li no. Thaum ntawd Yias txawm mus nyob ze ze, los thaum ntawd ces nws haj yam khawm nws tus txiv ti xwb mas haj yam ua rau Yias khib tshaj plaws thiab chim heev li. Yias ces txawm cia li los mus haus ob peb nyuag pas cawv ces txawm los mus quaj vwm loj vwm leg, hais tias nws tus hluas nkauj no na ua cas siab phem tag npaum li. Nyuam qhuav mus yuav tau ob peb hnub no xwb mas txawm sim muab nws tus txiv khawm rawv rau nws ntsia, ua rau nws khib heev lawm. Nws yuav ua kom ntxheb tuag xwb ntag, tsis li ces ua kom ntxheb tus txiv tuag kiag xwb ntag. Mas nws yeej ua vwm loj vwm leg li ntawd ces lawv txawm mus muab cheem cheem thiab lawv txawm cia tsis pub mus txav ti rau tim lawv lub rooj tshoob rooj kos. Dhau qhov ntawd los nws kuj zoo cawv ces nws kuj ho chim chim yeej tsis nrog niam nrog txiv mus ub mus no li. Niam thiab txiv mas yeej ib txwm hlub hlub yeej tsis tau muaj qhov cem hlo li na. Ces twb dhau qhov ntawd me ntsis rov rau nram qab no ntshe tau muaj ib ob lub hlis lawm. Ces zoo li Yias twb ua tau ib siab lawm sub no los mas lawv sawv daws muab ntsia na. Lawv twb noog noog txog tias koj puas khuv xim koj niag hluas nkauj ntawd na no los Yias twb tias hab yog, niag poj niam siab phem phem os. Cov neeg siab phem li ntawd ua lub neej yeej tsis kawg. Kav liam, kuv twb ua tau ib siab lawm. Mas nws twb tham tham li ntawd rau kwv tij zej zog sawv daws. Ntxheb cov niag viv ncaus los tsis tuag ywm thiab hos. Lawv mus ua liaj ua teb ke ces lawv txawm dag dag Yias tias Yias, koj niam tsis yuav peb niag ntxheb os. Ntxheb nkawd sib yuav tau mas nkawd sib hlub li sib hlub. Mus qhov twg los niam ua ntej ib pliag ces txiv ua qab ib pliag, sib tuav tes rwb rawv xwb os mog. Txawm hais li ntawd rau Yias, ces Yias kuj teb teb tias kav liam, niag siab phem phem ces kuv twb tsis yuav no, tab sis mas ntshe hauv nws lub siab mas ntshe yeej tseem mob khiv rhe. Lawv kuj tseem ho ntxias thiab tseem dag ntau tsav ntau yam ntxiv thiab, ces txawm dhau qhov ntawd los tau ob hnub rau rau tom qab, txawm cia li thab niam pom Yias lawm no na. Yias yeej nrov nrov siab los tau ib ntus no ces niam thiab txiv yeej tsis tshua txib nws lawm. Yog nws yuav nrog lawv mus liaj mus teb mas kaj ntug tag kis ntawd noj tshais tag nrho xwb mas nws twb npaj kawm npaj ub npaj no mus rau tom teb. Ho tej hnub yog nws tsis xav pais ces nws ua niag plhob leg ua nrog ua dig, xawb khuj khuav rau ub rau no ces tej niam tej txiv lawv tias seb puas pais. Nws tias ua ntej seb kuv puas tuaj, yog tsis tuaj ces kuv tsis tuaj no ces tsum ces hnub ntawd tsis mus lawm ntag no. Ces ua ciav hnub ntawd ces niam thiab txiv lawv txawm xav tias ntshe yuav lawv qab tuaj tom teb no, nws yeej hais tias nej ua ntej kuv mam lawv qab tuaj. Ces lawv txawm cia li pais dhau rau tom teb, hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj los txog tsev txawm cia li tsis pom Yias los. Ces ntshe xav tias ntshe tej phooj ywg lawv muab Yias yaum coj mus tham hluas nkauj lawm no, kuj tso cov yau mus noog noog tus ub tus no los sawv daws nyob txhij nyob txhua. No tej niam tej txiv tias ab ntu no nws twb zoo siab lawm tej zaum mus tham hluas nkauj lawm xwb kag. Ces lawv txawm kav liam hmo ntawd ib hmos tawm rau tag kis thiab. Twb tawm rau tag kis lawm ces niam thiab txiv lub siab tsis kaj kiag lauj, thiaj li ho mus yos noog sawv daws ces yeej tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom txog li ntag. Niam thiab txiv yeej xav tias yeej tsis tau cem thiab tsis tau hais ib lo lus hnyav li, tej zaum nws yuav tsis mus tuag mus ploj li cas. Ces hnub ntawd niam thiab txiv thiab cov kwv yau lawv kuj mus ua teb lawm. Ces hnub ntawd ces lawv mus ua teb ib hnub thiab, los txog tsev los ua cas tsis pom Yias nyob rau hauv tsev thiab. Hnub ntawd ces txawm muaj ob tug nyuag txiv tub ces hnub ntawd lawv yeej mus ua teb rau tom txoj kev uas tus tub no mus dai tuag thiab no na. Thawj hnub los lawv yeej mus lawv yeej los, ho hnub ntawd tag kis sawv ntxov ntawd los lawv tej poj niam me nyuam yeej tuaj mus sib nphoo pes ntxuas yeej coob coob dhau txoj kev ntawd ntag. Tab sis cuag li dab ntim lawv qhov muag lawv txawm cia li xam tsis pom tus neeg ua dai tuag ntawd. Ces hnub ntawd no ces tshuav ib co niag me nyuam qaib ces txawm ntes tsis tau khiav rau tej niag hav xub nplej tag lawm. Ces thaum ntawd no ces niag leej txiv txawm hais rau tus tub ntshe muaj li 9 xyoo 10 xyoo tias, Me tub, koj niam lawv ua ntej tso peb ua teb tag lawm ces laj laj tuaj kaw cov niag qaib no lawm. Ces lawv ev cov no ua ntej tso cia wb ntes kom laib cov no tag wb mam li lawv qab seb. Ces txawm muab ib co rau leej niam los yog tus poj niam thiab cov ntawd lawv ev ua ntej. Ces nkawd txawm ntes ob tug peb tug nyuag me nyuam qaib uas dim rau tom hav nplej tod es ntes tau nkawd mam li lawv qab los no na. Ces txawm dhau zoj ib nyuag pliag ces lawv los dhau lawm tsev lawm lauj. Cov niag qaib ho sib cuab sib cuab ces nkawd txawm w pob kws rau hauv lub niag tsev, muab rau hauv ces cov niag qaib txawm cia li nkag los rau hauv tsev ces nkawd kaw qhov rooj rau. Ces nkawd mam li ho txhom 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 laib cov niag qaib tag ces twb yuav luag tsaus ntuj lub hnub twb yuav hlauv qhov tiag lauj. Ces ob txiv tub mam li ev cov qaib ntawd ces los tsev. Tus tub mas yeej tsis ev dab tsi li, tsuas nqa rawv rab nyuag kav xus ntawm tes pheej tua noog tshoob noog rau ub rau no. Tej zaum ces nws pheej ua nws txiv ntej, tej zaum noog tseem nyob qab kiag qaum kev ces nws txiv ho huam ntej los lawm no na. Ces nkawd txawm los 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 ces txog rau qhov ntawd ces hnub twb hlauv qhov kiag me ntsis, cov noog ces twb npaj pw lawm, cov niag noog quaj taug noog kem txab mas lawv ib txhia pheej hu cov niag noog daj, ib co lawv pheej hu noog kem txab no na. Ces txawm muaj ib co niag me me aiv lawv pheej tias cov niag noog rheb le rheb le no thiab na. Ces nkawd los txog ntua rau qhov ntawd ces cov me nyuam noog ntawd txawm rhia qab ke rau qaum kev ntshe nws nrhiav chaw pw tam sim ntawd ntag. Ces niag tub ua ntej ces niag tub txawm tua ob kav xus rau dhau plaws rau pem lawm. Ces leej txiv los txog ces leej txiv tias, Twb tsaus ntuj tsuag tsuag me tub, tsam tsaus ntuj wb mus tsis pom kev mus tsev. Tias, Txiv, koj ua ntej, koj ua ntej kuv tua kiag no tso. Ces tus tub nkag kiag ntawm qaum kev me me ntawd xwb ho tus leej txiv los kiag ob ruam. Ces tus tub txawm cia li mus ntsia kiag li ho, ua cas tib tug neeg dai kiag ntawm nws hauv ntej li ob dag deb rau pem toj xwb no lauj. Ntsia qhov niag ntawd yeej do do tiag, ua cas cov neeg mus mus los los txoj kev ntawd yeej tsis pom tus tub uas Yias no mus dai tuag rau qhov ntawd li. Ces nws txawm cia li mus yos luag nrau niag neeg dai tuag ntawd ces tib tug dub nciab ces nws muab ntsia ces zoo li nws di khi txoj hlua siab rau saud thiab ces tib tug niag tig lawv leem tig lawv leem no. Thaum ntawd ces niag tub no ces cia li vauv hlo ces quaj tua tsia tam sim ntawd, Kuv txiv, pab kuv ua, kuv txiv, pab kuv ua. Ces niag leej txiv tias, Ua cas na, tsuag tsuag los tsaus ntuj lawm na, niag dab tsi ntawd kuv txiv no ces niag leej txiv khiav sa lam rov qab los txog ntua qhov qub chaw uas yuav luag txog ntawd ces tus tub khiav sa lam mus txog ntua. Ces niag leej txiv tias, Me tub, yog ua cas rau koj na? Ces niag tub ces ntshai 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 ntsej muag tuaj tag li ntag. Niag tub txawm tias, Txiv, ib niag dab tsi nyob ntawd tiag. Tias, Ab, txhob dag dag, tiag tiag ho ua ua vaiv vias ntawd ib niag dab tsi zoo li niag neeg tiag, es kuv pom dheev mas kuv ntshai heev li. Niag leej txiv txawm tias, Txhob dag dag mas nyob qhov twg, koj qhov muag txaij xwb pob. Thaum ntawd yeej ua rau tus leej txiv yeej ib ce xob lawm no na. Ua neej nyob yog lawv hem txog ib qho dab tsi ces yus poob siab nthav ces yus ib ce yeej xob vog xob vog lawm ntag. Nws twb xav tias yuav tsis mus xauj, tab sis nws xav tias yuav mus xauj kiag seb yog tseeb los yog cuav, ib tsam yog tus tub lam dag los yog tej niag pob ntoos ub no xwb, ces thiaj li pom qab yuav los hu tus me nyuam plig no na. Ces nws txawm cia li thaub qab zog nram hav zog, nws tias, Me tub, qhov twg na? Tus tub tsis kam los xauj, nws tias, Koj ntsia kim ntawm koj rau pem na, ntawm koj rau pem tsob ntoo kiag ua ua vaiv vias pem. Thaum ntawd ces twb tsaus nyo hauv hav zoov lawm, nws ntsia kiag ces zoo li yog ib tug neeg dai tuag rau pem thiab ntag. Ces nws muab ntsia khav khav tab sis mas nws tsis tig ntsej muag tuaj, tib tug niag siav voj siav vias tig lawv lees tsawv. Ces nws ntsia kiag pom li ntawd ces nws txawm ib ce xob pes vog thiab zoo li tsis tau luag. Ces nws txawm cia li tias, Me tub, kav liam, wb pais wb kev, wb mus wb tsev os. Ob me txiv tub ces los ces tus tub mas ntshai tsis ntshai ces ua ntej loo ces yeej tsis nrug leej txiv li lauj. Nkawd mam li los txog ntua rau tom tsev no. Txog tom tsev no ces muab cov qaib tso pw tag, tus tub twb xub los rau hauv tsev twb los qhia rau leej niam tias, Wb los pom ib niag dab tsi dai tuag los ib niag dab tsi dub nciab tod mas kuv ntshai tshaj plaws li. Thaum tus txiv los txog rau hauv tsev ces tus niag niam mam li qhia tias, Koj txiv es, me tub hais li ntawd es yog dab tsi tiag na? Tias, Ab, xyov as, wb pom mas zoo li ib tug niag neeg dai tuag twb tsaus nyo hauv hav zoov lawm thiab na. Ces kuv mus xauj ces zoo li ntawd ntshe yog muaj neeg dai tuag los li cas lauj. Kuv ntsia khav khav lawm ntag, zoo li yog ib tug neeg dai rau ib txoj hlua lawm ntag. Tab sis mas tsaus ntuj thiab wb tsis tshua tau luag ces wb cia li khiav los lawm xwb. Txawm hais li ntawd rau, ces tib pliag zoj ntawd xwb ces zoo li tus leej txiv lub siab ua hlawv hlwb hlawv hlwb. Ces ua ciav thaum ntawd no ces Yias ib tug kwv txawm cia li mus ib lub tsev dhau rau ib lub tsev ces txawm tuaj hais tias, Es tsis pom Yias lawm es, Tag kis nej txhob mus dab tsi, kuv txiv hais tias kom nej nyob nrog peb mus nrhiav yias no. Txawm hais li ntawd rau, ces tus leej txiv no thiaj teb ntua tias, Es yias mus qhov twg lawm na? Tsis paub, twb ploj lawm tau ob hnub ob hmo no es tsis pom los. Es cov tub hluas sawv daws los twb nyob txhij nyob txhua, kuv txiv tias ib tsam yog yias mus dab tsi no thov sawv daws pab nyob thiab pab mus nrhiav. Ces nws txawm tias, Yog li ces mus tiv kom koj txiv tuaj ntsib kuv tam sim no lauj. Es yog ua cas? Nws tias, Tuaj ntsib kuv kiag xwb los mas, yog xav paub na. Ces nws txawm cia li tsis mus hu neeg lawm, nws txawm cia li ncaj qha qhov ntawd tiaj li rau puag tim tsev, thiaj li mus hais Yias txiv tuaj txog ces Yias txiv tias, Yog muaj xwm dab tsi thiab? Ces nws tias, Ub, qhov no mas xyov yog qhov muag txaij los tsis txaij los yog li cas na. Txoj niag kev ntawd sawv daws twb mus rhau rhev tau ob hnub ob hmo no sawv ntxov tsaus ntuj, thiab lub txoj kev no mas yeej txoj kev rhau rhev rau puag tom lawv lub zos puag tom ub tod na. Cov neeg los twb mus mus los los thiab, tab sis ho zoo li tsis muaj leej twg pom li. Es cas hnub no wb los wb tseem ho ntes cov me nyuam qaib ces wb los tsaus ntuj ces niag tub tseem ho phoom ob nyuag noog, niag tub txawm cia li mus nrau ib tug mas zoo li yog nim no neeg dai tuag tiag nyob kiag tom qaum kev puag tod xwb. Kuv txawm ho mus ntsia thiab thaum ntawd mas tsaus nyos lawm, yeej zoo li tib kaj niag kauj hlab ho tib tug niag zoo li yeej yog tus niag dab los yog tus niag moj zeej ntag, yeej siav voj siav vias tig lawv lees pem qab ntoo. Ces twb tsaus ntuj no ces wb ho cia li khiav los lawm thiab. Yog neb tus tub tau ploj li no lawm mas hais kwv hais tij mus xyuas ib tsam yog neb tus tub ne, neb puas tau cem li cas lauj? Nws tias, Ab, yeej tsis tau cem li os, ob peb hnub no mas nws niag hluas nkauj yuav txiv mas nws yeej nrov nrov siab ces kav liam nws yuav mus los mus tsis mus los peb twb tsis thab hais li. Tau ib ntus no zoo li nws twb zoo siab, lub siab twb kaj, nws twb nyob luag ntxhias luag ntxhi lawm na. Es txawm cia li pawv ploj tau ob hnub no li lawm. Pheej xav tias mus yos hluas nkauj xwb no tab sis mas tsis pom los li no ntshe xyov yog nws mus phem los mus zoo lawm. Es saib nyob qhov twg kiag pab coj peb mus, rau qhov tias neeg kaum neeg neeg nrhiav neeg thiab koj qhia rau ib tug mus nrhiav li no mas nrhiav nyuaj nyuaj kawg. Thaum ntawd tus txiv tsev no nws thiaj xav zoj tias, Ab, twb pom li ntawd ntshe yuav tsis mus, tab sis yog yus tsis mus yus piav xwb ib tsam lawv ho mus nrhiav tsis tau rau qhov tsaus ntuj lawm. Ces nws thiaj tias, Ua li mus los mus sis mus. Koj mus txhib ob peb tug kwv tij kom khov kho npaj tsau kom loj thiab peb sawv daws mam mus saib puas yog. Ntshai ib tsam ho yog qhov muag txaij xwb, yog qhov muag tsis txaij yog tiag no mas tej zaum yuav yog tus ntawd lawm ntag na no. Txawm hais li ntawd rau, ces lawv mam li los sib npaj nqa txuas nqa tsau ib leeg ib teg tsau cig lam lug loj loj taug kev mus txog ntua rau puag tom qhov uas hais tod ces yawg txawm nyob qhov chaw uas yawg nres tias, Paj tab ces kuv tus tub nkag qhov no pem ces mus nrau kiag ntawd ces kuv thaub qab los txog qhov no kuv ntsia kiag qhov khoob no rau pem tias tib tug siav voj siav vias ntawm qaum kev ntawd kiag xwb. Ces lawv txawm txiav ris ris ruag ruag lawv mus tawm tsau mus ntsia na, ua cas Tub Yias ces twb mus dai tuag tib tug niag nplaig hlauv leg rau ntawd. Ntshe twb mus dai tuag thawj hnub ntawd lawm, tib tug twb xiav xiav ho tej niag qhov ncauj qhov ntsej qhov ntswg ntawd mas yoov mas nteg qe leem pes nkaus rau xwb lauj. Cov neeg dai tuag mas zawm zawm lub caj pas, ces zawm lub niag pob qa thiab ces tus nplaig ces txawm cia li tawm tib tug niag ntev ntev rau puag sab nraum no. Ob lub niag qhov muag ces yeej tsis qis li, ob lub qhov muag ces ntxob piv tuaj zoo li qhov muag los twb yuav tawm thiab mas txaus rhiab neeg kawg. Thaum ntawd niam thiab txiv pom dheev hais tias zoo li no, lub siab poob thav quaj kiag tam sim ntawd, yeej tsis muaj lub dag lub zog yuav mus txo tus tub ntawd li. Cov kwv cov tij thiaj li sib qw zom zaws tias, Ub, yog tiag lawm lauj, sawv daws los sib pab lauj. Ces lawv mam li nce mus rau puag saud mam li mus txiav txoj nyuag hmab saud poob los, lawv mam sib pab txais rau hauv av no. Ces ub, Tub Yias twb yeej tuag lawm tiag lauj. Ces lawv txawm cia li muab Tub Yias muab sib phoj sib nqa coj los txog vaj txog tsev mam coj los ua dab ua qhua rau. Ces thaum lawv mus nrhiav Tub Yias no ces cov me nyuam ntoo tsis loj heev ntawd ces lawv txawm muab tho kev lam lug du lug ces lawv txawm nqa nws pem los no na, ces tsob niag ntoo uas nws dai tuag ntawd no los lawv txawm ho tsis muab ntov thiab. Tsob niag loj tsawv ces txawm ua ib nyuag ceg tawg teej nram no ces nws txawm cia li nce txiav rau puag saud ces ntshe xyov nws nyob saum ntoo saud khi caj dab tib si cuam plhaw saud los los xyov nws ua nws li cas es thiaj li tau tib tug neeg siav voj siav vias rau nram no. Tiag tiag qhov ntawd ces yeej ntsia ntsoov rau hauv kev no li plaub tsib dag ntawd xwb. Es xyov ze npaum li ntawd cov neeg niaj hnub mus liaj mus teb ua cas ho tsis pom thiab no na. Ces lawv txawm cia li los muab Tub Yias coj los ua dab ua qhua rau. Tej neeg tej tsav tej txheeb tej ze lawv muab noog niam noog txiv hais tias yog ua li cas neb tus tub no ho tuag, neb tau cem tau ntaus tau ntiab li ub li no pob? Los nkawd yeej tias tsis tau muaj ib qho lo lus hnyav siab hlo li ntag. Ces yeej tsis paub txog hais tias xyov nws chim nws qhov twg es nws ho mus tuag li ntawd. Lawv ib txhia feem ntau lawv kuj xav tias tej zaum nws tus hluas nkauj mus yuav txiv li no, ua lub neej ntsiag twb to lawm, es ntshe khib khib thiab mob mob nws siab, es ntshe nws thiaj li mus tuag thim rau qhov no xwb no na. Tab sis qhov no mas sawv daws txoj kev xav xwb, tiag tus hluas nkauj twb yuav txiv los lawm tsheej ob peb lub hlis li no mas tej zaum nws twb ua tau ib siab lawm no. Tom qab tus tub Yias no tuag tag, ces kuj ntsiag twb to los rau nram qab no. Tab sis mas nyob rau cheeb tsam tus ntoo uas thaum tus tub Yias tuaj mus dai tuag rau qhov no, yeej yog ib qho chaw txias txias siab rau cov neeg zej zog lub caij nyoog thaum ntawd los rau nram qab no. Koj mus sawv ntxov tsaus ntuj mus txog rau qhov ntawd mas yeej ua rau yus ib ce mas xob vog xob vog yeej tsis tau luag li. Txawm koj tsis pom dab tsi los ntshe ua li tej laus hais yus tus ntsuj duab ntsuj plig twb pom lawm, ces txawm ua rau sawv daws txias txias siab. Muaj ntau zaug koj mus liaj mus teb los lig zog, koj yeej coj dev coj aub nrog koj mas tsuas pom aub mas tuag tuag tsiam thiab pom tw nthoob qab kev qaum kev thiab lawv yus qab nkag yus ob ceg. Koj xam yeej tsis pom qhov twg los li thiab ntag. Ces qhov no lawv sawv daws txawm muab ntaus nqi tias tej zaum mas ntshe niag tub Yias yeej tseem nyob ntawm kev ntawd ntag, yus lub qhov muag tsis pom xwb os, tej zaum tej dev no qhov muag yeej pom lawm. Yog li ntawd cov neeg lawv thiaj li tsis kam mus sawv ntxov, tsis kam mus los teb los tsaws tsaus ntuj pes tsawg. Mus dhau ncua kev ntawd yuav tsum mus muaj khub xwb. Yog tej txiv neej laus ces lawv kuj tau luag tsis muaj dab tsi, tab sis cov poj niam nrog rau tej ntxhais tej me nyuam yaus tej ces lawv yuav tsum mus muaj khub xwb. Yog tsis muaj khub ces zoo li yus yeej tsis tau luag. Tej zaum koj los txog rau qhov ntawd khaub poob ncaj xwb los ua rau yus ceeb tej niag plhaws. Koj los mus phoom noog ya xwb los yeej ua rau koj ntshai lawm ib tsam. Nyob muaj ntau hmo, ua rau leej niam leej txiv ntawm tus tub Yias no yeej rov qab npau suav mus ntsib rov qab mus pom nws tus tub no. Mas zoo li tus tub no yeej tseem muaj kev chim chim siab kawg li. Lawv txawm noog txog dab tsi los nws kuj ho tsis qhia thiab. Koj hais lus los zoo li yeej tsis teb mas zoo muaj ntau ntau qhov chim rau yus. Tab sis qhov ntawd tsuas yog tias ntshe lub caij lub nyoog hloov ntuj tshav ntuj nag es ua rau yus ntsib yus rov qab pom dua xwb. Twb dhau los rau puag nram qab no twb tau li ob xyoos lawm no na. Thaum ntawd no ces Nyiaj thiab Ntxheb nkawd twb mus ua lub neej ntsiag twb to, nkawd twb muaj ib tug me nyuam muaj li yim cuaj lub hli ntawd lawm. Nkawd kuj tsis tau tawm tsev, yeej tseem nrog niam pog txiv yawg lawv nyob ua ib tse ua ke. Thaum ntawd no ces Ntxheb txawm zoo li nco nco Ntxheb niam thiab Ntxheb txiv lawv kawg nkaus li. Ntxheb yeej taij laws les tias kom tuaj saib niam tais yawm txiv li ob peb npag, tab sis yeej vim yog yus nrog niam thiab txiv lawv sawv daws nyob, tej qav num hauj lwm los ntau ntau ces ho tsis tso kev li lauj. Ces tus txiv tias zauv thiab zauv ces pheej dag hnub dhau hnub hmo dhau hmo, txawm ua rau Ntxheb npau npau taws ces Ntxheb yuav khiav tuaj ib leeg. Tab sis txoj kev ntawd tuaj tau rau tom no kuj tsis yog ze na, tuaj lawm tsheej qav tag hnub ke los tsheej hnub ke los kuj yog thiab. Tab tom los rau ib xuab ntawd ces lawv maj maj tag zog, ces txawm muaj ib khub me niam txiv txij nkawm nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab nyob rau hauv lawv lub zos ntawd. Ces txawm nyuam qhuav sib yuav tag noj tshoob tag tsis tau ntev ntawd ces nkawd txawm mus saib neej tsa, tab sis mas nkawd neej tsa ces ho mus tsis txog rau tom uas Ntxheb niam tais yawm txiv lawv, ho nyob rau tom nrab ke tom ntej zog no me ntsis. Ces dhau lub zos ntawd ces mam li mus rau tom Ntxheb niam tais yawm txiv lawv. Ces tsam no nkawd mus rau tod ces nim no Nyiaj thiaj hais rau Ntxheb tias, Ob, koj niam lauj, maj rawm dhau hwv lawm ces yog tias li cas los koj yuav mus xwb no ces koj nrog ob tug mus. Koj nrog ob tug mus txog rau tom lawv niam tais yawm txiv zos ntawd lawm ces ntawd rau nraum yawm txiv lawv ces twb tsis deb lawm. Kem ib nyuag lub nqaj roob tsis ntau heev rau nraud ces koj twb mus txog rau nraud lawm ces koj ev me tub mos tso neb ua ntej, neb ua ntej pais tso. Peb hnub tom ntej no ces kuv mam li lawv qab tuaj nrog nyob ib ob hnub ces peb rov qab los tsev xwb. Txawm hais li ntawd rau tus poj niam ces tus poj niam tias, Yog tias koj tsis khoom mus no ces wb ob niam tub nrog lawv mus tso ib ob hnub koj mam li lawv qab tuaj tos wb os. Kev deb deb koj tsis tuaj tos mas wb tsis tau luag rov qab los. Txawm hais li ntawd rau thiab ces txawm npaj khoom tus khaub ncaws rau me nyuam. Ces nws txawm ev tus me nyuam nrog rau ob tug me niam txiv tshiab no ces lawv txawm taug kev tawv tuaj ib tag hnub. Hnub qaij nroos ntawd lawm ces txog rau ntawm khub niam txiv tshiab no niam tais yawm txiv ces nkawd txawm ho yuav nyob rau qhov no. Ces tshuav ob me niam tub no ces nkawd thiaj li yuav tau mus qhov ntawd rau nraud. Ces yuav tau mus hla thaj chaw uas thaum ntawd uas tus tub Yias no tau mus dai tuag qhov ntawd. Tab sis qhov chaw dai tuag mas tsuas hnov niam tais yawm txiv piav piav xwb, nws yeej tsis tau paub tias xyov yog qhov twg rau qhov twg li, rau qhov lawv piav ces muaj ob peb qhov kuj zoo sib xws, ces xyov tias ntu tom no los xyov ntu tod los ntu twg no na. Ces xyov yog ntu twg thiab los nco nco niam tais yawm txiv thiab ces nkawd ob tug ntawd ces nkawd nres tom no lawm ces nws ev nws tus me nyuam thiab cov nyuag khaub ncig khaub ncaws ces Nkawd ob niam tub ces rau siab ntso tuaj mus rho plaws qhov ntawd rau puag nraum no. Ces thaum ntawd ces lub hnub qaij nroos rau puag tid kab tias yuav luag tsaus ntuj los yog twb dhau lub caij cov neeg los tsev zom zaws lawm. Nws yeej xav tias khiav khiav tuaj kom tha cov neeg ua teb tso es nrog lawv ua ke los mus tsev thiaj li tau luag no. Tab sis thaum nkawd ob niam tub tuaj txog rau ntawd ces cov neeg ua teb nyuam qhuav los mus dhau plwb plaws zog lawm, ib co tseem qw qw rau puag tid ces yeej xav tias lawv nyuam qhuav los mus txog rau tid thiab xwb. Nkawd ob niam tub kuj rau siab ntso los mus raws thiab, tab sis mas lawv cov los los lawv los nrawm nroos thiab ces ho yeej raws tsis tau. Ces nkawd txawm los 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 yeej tsis tau tsaus ntuj kiag na, txog ntua rau qhov chaw uas thaum ntawd Yias dai tuag no na, ces ua cas nws txawm cia li ib ce xob vog xob vog ho hnov cov noog daj noog kem xab ntawd mas quaj tib rheb lej qab kev qaum kev. Ces nws txawm cia li hnov ib pas tsw lwj lawg tam sim ntawd no na. Ces tus me nyuam ev rau nraum nrab qaum mas cuag li dab muab nws thab los xyov ua li cas. Thaum ntawd mas tus me nyuam yeej tsaug tsaug zog nraum nrab qaum lawm, tab sis tus me nyuam ces txawm cia li ceeb tib plhaw ces quaj tuaj tsia tam sim ntawd ntag. Ua cas nws txawm xam zoj qab kev qaum kev kiag ua cas pom kiag tib tug dub nciab nyob pem qaum kev, ntsia khav khav ua cas tseem yog tib tug niag neeg dai tuag lauj. Tib tug niag caj dab lem cees fiav soj fiav si tig lawv lees. Nws muab ntsia yog ib tug txiv neej tab sis yeej vim yog tias tus nplaig los hlauv ntev, ho ob lub qhov muag los dawb lias twb yuav tawm thiab, siav voj siav vias pem. Ces nws txawm cia li ceeb ntshai ceev ceev qhov ntawd ces nws txawm cia li, Ua, leej twg nyob ze tos kuv dab tsi ntawd? Ces yog tsam no koj pom dab li no ces ib ce tuag tag yeej mus tsis taus li ces ua nyuj nkag ua mos oj nkag lawm xwb ntag. Mas los qhov ntawd los rau tom no ib nyuag qhov nce toj tsawm tsawv thiab ces yeej tsis muaj ib lub zog li ho tus me nyuam los ob peb txoom pwm ho quaj thiab. Quaj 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 mas cuag li cab hmab nrog thiab mas ua nws lub suab ncia ntawd mas ua nws lawm tsheej chim tsheej chim thiab. Ua cas nws ke khiav ke mloog rau tom qab, tseem hnov ib lub suab hais ntxhe lawm nyooj qaws los yog txoj sia qhi hawb zaws tom qab hu tuaj tias, Ntxhe, tos kuv mas, Ntxhe, tos kuv na has no. Xyov yog sab ntsej los xyov yog tias niag dab tuag ntawd raws nkawd qab, mas yeej ua rau nkawd ob niam tub mas ntshai tas zog li. Txog rau tej qho tav nqis hav tej qho tiaj, thaum ntawd ces uas Ntxhe cuab tau zog me ntsis, ces yeej tsis paub tias xyov ev dab tsi rau nraum nrab qaum lawm, nrhiav tsawv pab tsawv pawg qw hais zoj hais zas kom leej twg nyob ze ces kom pab thiab kom tos xwb no na. Ces muab tus me nyuam ev ncho qhov ntawd los mus, ua cas lawv cov ua ntej lawv txawm hnov lub suab quaj suab qw mas tuaj tsia puag tom qub qab tuaj xwb. Lawv txawm cia li sib nthe zom zaws tias mloog soj puas yog muaj leej twg lawv qab. Mloog ua cas yog lub suab ob niam tub mas quaj qw thiab thov kom pab kom tos xwb xwb li. Lawv mam li nyob qhov ntawd tos. Tus tib pliag zoj ces Ntxhe txawm cia li dhia pig poog tuaj mus txog txoj sia qhi tawm fws lug, ntsia tus me nyuam ces twb quaj tsis tshua tau ntsej muag ntsuab xiav tag li lawm. Nws ntshai tsis ntshai li lawv hu tias tuaj los no los yeej teb tsis taus li, huam kiag lawv ntej tuaj kiag nruab nrab xwb. Txoj sia dhau hwv lawm zaum kiag rau ntawm ntug kev ntawd, ces yoj tes tag zog kom lawv so me ntsis nws txoj sia hwv yuav tuag li no. Tib pliag zoj xwb ces nws thiaj li ib nyuag los siav zog, ces lawv hais tias yog ua li cas, ces nws tias kom kav tsij mus tsev tsuag tsuag xwb ib ntsis mam tham lauj. Los kiag ib nyuag ncua kev los txog kiag rau ntawm ntug zos tsawv lawm ntag. Lawv thiaj li muab noog kiag tias yog ua li cas rau neb ob niam tub, tsam no koj tus me nyuam yeej tsis tau los plhu li, ua cas ntsej muag tseem pheej xiav tas zaj tas zog li no es yog ua li cas? Ces ntshe koj muab sib zog ev nchos ntshe nphau siab nphau plab nphau pawv tag pob. Ces ua cas tus niam muab saib ua cas tus me nyuam qhov muag ntxeev dawb luj lias lawm xwb, thiaj li muab tus me nyuam txo kiag coj los. Ces tus niam tsev ntawd thiaj li tau muab tus me nyuam ntawd ob peb nchos tag nrho, thiaj li ua rau tej niag plab plawv raum ntawd rov qab los nyob tiaj nyob tus li qub li xyov ua cas, thiaj hnov zoo li dim pa ntshua. Tus tub ntawd los yog tus me nyuam ntawd thiaj li maj mam ua tau pa sib luag los. Mam li muab sib noog hais tias yog ua li cas rau neb ob niam tub tiag tiag li neb thiaj li yuav ua li no, yuav tuaj ho tsis tuaj ntxov, yuav tuaj ho tsis coj vauv tuaj thiab. Ces nkawd mam li piav tias o, vauv los maj maj raws raws tab tom yuav ua txhab ua ub ua no thiab ces nws tias kom wb nrog nkawd tuaj tso. Ib ob hnub no nws mam li tuaj tos wb no ces wb txawm cia li nrog nkawd tuaj. Ces nkawd ob niam txiv tshiab no ces ho yuav txiv puag tom lub zos tod, niam tais yuav txiv nyob tod ces tuaj txog tod ces wb niam tub thiaj li tau tuaj tod tuaj rau tom no. Ces wb tuaj txog puag nraum qhov nraud na, ces hnov tsw tsw lwj thiab hnov tus me nyuam yeej tsaug tsaug zog ceeb tib plhaw xwb ces quaj kiag tam sim ntawd lawm. Kuv xam zoj qab ke qaum kev hnov ces niag noog kem txab ntawd quaj zom zaws thiab. Ua cas ntsia kiag pem qaum kev ua cas pom ib tug neeg dai tuag siav voj siav vias rau pem. Ntsia tib tug nplaig mas tawm ntev li ntev rau sab nraum no, tib qhov ncauj nplaig ho qhov muag ces tawm dawb paug nraum no zoo li twb yuav tawm. pom dheev zoo li no wb ob niam tub ntshai dhau lawm ces wb thiaj li quaj qw kom nej tos xwb, es seb yog leej twg muaj ib tug neeg ho tau tuaj ua li no lawm. Txawm hais li ntawd rau ces lawv txawm muab noog tias qhov chaw twg kiag qhov twg kiag ces muab piav piav ces lawv txawm tias, Qhov niag ntawd mas ntshe yav nram ntej xwb, qhov ntawd ntag lauj, Yias tuaj mus dai tuag rau qhov ntawd ntag. Ces txawm piav li ntawd ces Yias yog niag qub hluas nraug thaum ntawd nws muab dag dag tso tseg thiab lauj. Ces nws mas haj yam ntshai lauj, nws tias yog li txhob piav txog Yias lawm, hnov txog Yias lub moo tuag lawm ntag, tab sis ua cas tsam no tseem tuaj pom Yias nyob qhov chaw no, wb los mas tseem hnov hu pa zawb hawb lawj tom qab tias kom cia li tos xwb. Yeej hnov hais ob peb suab li ntawd tab sis mas thaum ntawd ces pob ntseg quaj nrov ziv lawm thiab ces xyov yog ua sab ntsej los xyov nws yeej hu tiag tiag. Txaus ntshai dhau lawm kav tsij tsuag tsuag lauj. Ces thiaj li los tsev los txog rau tom zos no twb tsis tau tsaus ntuj, ncaj qha mus txog rau niam tais yawm txiv ces quaj ib pluag muaj ceem kawg nkaus rau niam tais yawm txiv thiab. Muab sib noog los niam tais yawm txiv tias qhov ntawd ntag yog qhov Yias mus dai tuag. Yias twb tuag tau ob hnub los cov neeg mus liaj mus teb yeej tsis pom li, cuag li dab muab lawv qhov muag npo tag li. Muaj ob txiv tub li ntawd thiaj li los mus ntsib los ncaj li ntawd lawv kuj coj los ua nab ua qhuav, kuj ho yeej tsis pom dab tsi hlo li thiab los mas, tab sis ncua kev ntawd ces sawv daws mus mus yeej txias txias ces yog ib leeg ob leeg tej ces yog me nyuam yaus tej mas yeej tsis tshua tau luag li os. Peb mus ces mus muag khub xwb, lawv cov txiv neej yawg ces lawv thiaj li tau tau luag, lawv mus lawv ib leeg los ib leeg los tau hov. Peb tej niag poj niam me nyuam ces txawm tau ib ob xyoos los no los zoo li tseem txias txias kawg, peb tsis tau tau luag li as, tsis tau luag ntsia qab ke qaum kev li os me ntxhais. Txawm tham tham li ntawd rau Ntxheb no na. Twb dhau li ntawd los tau ob hmo rau rau nram qab lawm. Ces ua cas txawm muaj ib tag kis ntawd no ces lawv ua teb los sab sab thiab, nws yeej coj niag me nyuam, ces me nyuam pheej zaws zaws mis thiab lauj, tshawb tshawb xub ntiag ces hmo ntuj tej los pheej sawv los muab me mis rau me nyuam noj thiab, tsaug zog yeej tsis tshua pov khawv pes tsawg. Ces hnub ntawd los yog hmo thib ob ntawd yav kaj ntug leej niam leej txiv nkawd twb sawv los ua tshais lawm no los mas, ces nws mam li ras dheev tias, Ob, no yog peb lub tsev sav. Nws mam tig loo ntsia tim qhov rooj na has ua cas kom yos nraud los mus, ua cas yog Yias ntag, Yias tseem los tib tug hluas ntxhias luag nyav luag ntxhi li thaum ub. Ncaj qha los ces nws txawm cia li los sawv kiag rau ntawm Ntxheb ib sab, nws thiaj li los hais kiag tias, Ntxheb, koj rau twg lawm cas kuv nrhiav koj tsis pom koj li? Kuv niam nyob tos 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 tav ntuj li no los tsis pom koj li, nyuam qhuav rov qab pom koj no xwb, es tus me nyuam no leej twg tus? Saib kiag tus me nyuam yog Ntxheb tus, Ntxheb tias, Tus no kuv tus mas, es kuv twb mus yuav txiv lawm ne, es koj ua cas nrhiav kuv thiab koj tseem nyob tos kuv ua dab tsi lauj? Taw kiag tes rau Ntxheb tias, Koj tus neeg no, koj dag kuv heev, kuv nyob tos koj txog niaj hnub no na, kuv yeej tsis tso koj tseg kiag ntag, sawv los wb mus, wb mus. Ces nws cev loo sab tes los tsawv nkaus Ntxheb sab tes rub kom Ntxheb sawv tsees no na. Ua cas thaum Ntxheb sawv tsees zaum tshuav Ntxheb tus me nyuam ces Ntxheb tias, Tshuav kuv tus me nyuam na. Ntxheb tig loo los tsawv tus me nyuam ua cas Ntxheb txawm cia li tsim dheev los. Ntxheb mas ntshai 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 ib ce tuag tag ces ub yuj, txheej nws thaum ntawd no los tsis tias zoo txheej tam sim no fais fab ris ci nra paug, tej niag kaum vaj kaum tsev qhov twg los pom txhij txhua tag hov. Niam thiab txiv lawv ces los rau taws cig liab pluj pliv tom qhov cub no thiab taws ib nyuag teeb rau pem lub qhov txos rau sab pem, cig luj liav rau sab pem xwb. Thaum ntawd mas Ntxheb sawv tsees los Ntxheb ntsia tej kaum vaj kaum tsev qhov twg los zoo li yog uas Yias tag li mas nws ntshai tsis ntshai los sawv tsees twb tsis nco qab nqa me nyuam los, los zaum tib tug txog siav qhi hov ntsej muag puas tag. Niag leej niam hais tias, Ua cas na Ntxheb, ua cas yuav nrhiav plig poog li koj los? Ces Ntxheb txawm tias, Ub niam, npau suav phem os, ua cas kuv tseem npau suav tias Yias los hais kuv thiab, Yias tias Yias tseem nyob tos kuv tav ntuj li no no tiag. Es tsam no ces Yias pom kuv lawm ces Yias coj kuv no kuv tsis kam kuv thiaj khiav los. Leej niam tais tias, Dag xwb pob, Yias twb tuag tav ntuj li no, peb sawv daws nyob ntsiag twb to na, tsis muaj pom. Txawm hais li ntawd rau los nws tias kawg nws npau suav pom li ntawd. Dhau qhov ntawd ces Yias txawm cia li tsis tau luag li lub hmo ntawd rau tom qab kiag hnub thib peb kiag ntawd lawm. Xav tias hnub thib peb nws tus txiv uas yog Nyiaj yuav tuaj tos, tab sis ua cas hnub ntawd tsis tuaj. Tsam no ces Yias tsis xav nyob tsis xav pw rau tom niam tais yawm txiv no li lawm ntag. Koj pw ces koj qi kiag qhov muag xwb ces zoo li yus lub yeej yeem muag yeej kaw tau niag duab ua vaiv vias tod thiab, yeej kaw tau uas nim no Yias lub ntsiab muag, yeej kaw tau Yias tus kheej thaum ub rau nws lub ntsiab muag lawm ntag. Qi muag thaum twg mas zoo li Yias nyob rawv ntawm nws ib sab tas li xwb, mas nws yeej ntshai heev thiab. Tsis tag li ntawd los zoo li nws tus me nyuam yeej tsis kam yuav nws li ntag. Yuav noj mis tej mas quaj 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 koj muab txhom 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 rau me nyuam tshaib plab dhau ces me nyuam lam qi muag es los mus muab qhov ncauj ntsaws mis rau es lam noj mis xwb. Rua muag ntsia kiag Ntxheb thaum twg ces quaj kiag tam sim ntawd ntag. Es xyov niag me nyuam tseem me me, Tab sis nws me nyuam ntsia ntshe tsis yog me nyuam niam lawm, lawv xyov yog ua li cas, mas tus me nyuam yeej tsis kam yuav niam li lawm lauj. Yawm txiv thiab niam tais lawv kuj ua txhij ua txhua mus nrhiav cov neeg laus tuaj ua khawv koob cim nkawd ob niam tub tag los ua cas nws tseem pheej ua nws li ntawd thiab no na. Tawm kiag rau hnub thib plaub kiag los ua ciav hnub ntawd txawm cia li tsis pom nyiaj rov qab tuaj thiab. Ub, Ntxheb tsis xav nyob li lauj, ces Ntxheb thiaj li hais kiag rau niam tais yawm txiv tias, Ub, ua li no na, xyov nim no nyiaj puas yuav tuaj lawm lauj, ntshe nws hauj lwm ntau ntau los ntshe ho muaj dab tsi lawm ces nws tsis tuaj lawm. Ces li cas los kuv tsis xav nyob thiab, tus me nyuam quaj dhau lawm ces niam thiab txiv lauj, los yog cov dab laug lauj, nej pab xa kuv lawm puag tom lawv lub zos tod, mus txog tod yog nkawd khub niam txiv tod mus tsev lawm no ces neb xa kuv mus kom txog tsev. Yog tias nkawd tsis tau no ces kuv thiab me nyuam wb mam li nrog nkawd rov qab mus tsev lauj. Txawm hais li ntawd rau no na. Ces niam thiab txiv lawv cheem tias tej zaum vauv tsis tau tha xwb, nyob hnub no ib hnub ntxiv yog tsis pom tuaj ces tag kis peb mam xa no los nws tias tsis nyob li lawm ntag. Yog paub hais tias tuaj zoo li no xwb ces yeej tsis tuaj li. Hnub no ces tsis nyob li lawm ntag, yuav pais ces txawm yuav pais ua tes ua taw. Niam tais tias twb tsis tau tua qaib tsis tau ntim su dab tsi li los nws tias tsuav tau ib nyuag pob mov ib chim tshaib ces noj xwb, tsis xav nyob li lawm. Nyob los twb tsis tau luag pw, mus qhov twg no los yeej tsis xav mus li lawm. Ua ua ces leej niam leej txiv tias, Zoo li no thiab ces nyuaj nyuaj ces kom ob tug dab laug xa koj lauj no. Yeej muaj ib tug dab laug muaj nyab lawm, ho tshuav ib tug dab laug muaj hnub nyoog cheeb tsam li 12 13 xyoos lawm thiab. Ces thiaj li tias yog li ntawd ces kom ob tug dab laug ntawd xa, xa los mus rau puag tom lawv lub zos tom no, yog ob tug tub nyab tom no yog los tsev lawm ces ob tug dab laug phab nyab nyas xa los kom txog tsev. Ho yog tias ho tsis tau los no los kom nws pw ib hmo tod, nkawd los hnub twg ces nws mam los xwb no na. Ces lawv txawm tuaj mus ces tuaj txog rau puag tom no ua ciav nkawd ob tug niam txiv tshiab ntawd tos tos tsis pom los ces hnub ntawd sawv ntxov ces lawv twb ua tshais rau thiab ua su rau ces ob tug twb sawv ntxov los tsev hnub ntawd lawm. Yeej vim yog tias nkawd los tod los ib nyuag ncua kev ces los txog rau ntawd lig ces thiaj li los tsis ncav no na. Tsis ncav li no ces ob tug dab laug tias yog deb li no thiab ces wb xa koj mus kom txog tsev tso, mus pw ib hmo tom yawm yij neb tso mam li los tsev. Ces nyuam qhuav xa dhau plaws lawv lub zos ntawd yog luag tav su xwb, ces tus yawm yij Nyiaj txawm siv peg tig toog txog siav qhi tuaj ces lawv txawm tuaj sib ntsib rau tog kev ntawd lauj. Ces tsam no ces ob tug dab laug tias, Ob, yog yawm yij tuaj ces peb rov qab mus tsev no los Ntxheb tsis kam li lawm lauj. Ntxheb tias li no ces twb tuaj ntsib li no ces neb rov qab neb tsev tso, yawm yij twb tuaj lawm ces peb rov qab mus tsev lawm. Ces lawv thiaj li thuav su noj qhov ntawd, noj su tag ces yawm yij thiab Ntxheb lawv txawm cia li los tsev lawm. Ob tug dab laug ces nkawd txawm tig qhov ntawd rov qab los tsev lawm thiab no na. Ces thaum ob tug dab laug los mas yeej tsis muaj xwm txheej dab tsi hlo li rau nkawd li lawm thiab ntag. Tab sis Ntxheb thiab Ntxheb tus txiv thiab tus me nyuam lawv na, lawv los no cas pheej zoo li ib ce xob vog xob vog pheej tsis tau luag li, ho tus me nyuam no los ib ntsis mas zoo li nws ceeb ib plhawm, ib ntsis nws pheej ceeb ib plhawm pheej quaj ib zaj ib zaj li ntawd no. Mas tsis paub hais tias ntshe tus dab tuag yias no nws tus huab tus xyw twb lawv qab los tsev lawm los tsis paub no na. Ua ciav dhau plaws qhov ntawd lawv los txog rau tom zos no mas tus me nyuam los quaj quaj tag zog tsis yuav lawv li zaum tas uas yav tas uas nkawd tsis tau tuaj saib neej tsa ntawd li. Thaum ntawd ces tsis pom qab yuav ua li cas, lawv kuj saib saib yog ua ua neeb rau los lawv tias zoo li muaj tsag tsua dab tsi no los mus thab nws lawm. Ces qhov no mas yeej tsis paub tseeb li thiab, tus poj niam los yeej tsis qhia rau Nyiaj, cov dab laug lawv los ho tsis qhia hais tias nws mus rau tod muaj teeb meem thiab no. Ua ua txog kawg rau nram qab no ces yeej tias nkawd mus tshav tsum nphav rau dab tsi pheej los thab li ntawd. Ces ua txog kawg ces noog noog ces Ntxheb thiaj li tau qhia kiag tias, Ob, qhov no mas yav nram ntej thaum uas Nyiaj wb tsis tau sib yuav ntawd, ho peb zos muaj ib tug tub hluas nyiam nyiam kuv tuaj tham tham kuv, kuv pheej tso tso dag rau. Tom qab wb sib yuav ces nws tuaj dai tuag rau puag tom kev no ces wb mus ces nkawd ob tug niam txiv tshiab nkawd nres tom zos tom no wb pais ces wb txawm mus ntsib thiab mus pom rau tod ces nws pheej los mus thab wb thiab wb yeej mus pom kiag tseem nruab hnub nruab nrig tiag. Pom li no ces tsis tau luag li lawm, es wb twb los tsev li no los kuv yeej tsis tau zoo pw hlo li. Thaum twg nws los ua npau suav kuv pom kiag ces me nyuam ces ram pem dheev quaj kiag tam sim ntawd ntag, mas ntshe yuav tsum yog niag qub hluas nraug yias ntawd los mus thab lawm lauj. Txawm qhia ncaj qha li no, ces lawv txawm ho muab noog noog ntxiv tias yog li cas rau li cas thiab los nws kuj muab noog tag tej xwm txheej ntawd. Lawv mam li tig los mus ua neeb saib los mus ua neeb kho rau. Lawv saib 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 los rau nram qab no ces tus me nyuam kuj ntsiag thiab tus me nyuam kuj zoo lawm, rau qhov lawv muab coj mus huam xeem ua lwm tus me tub me nyuam lawm, es lawv xab nab li tias nkawd tsuas coj tus me nyuam coj los rau nkawd pub mis xwb. Ces tus me nyuam los nkawd muab hloov npe tag muab huam xeem tag ces tus me nyuam ntsiag lawm no na. Ces ho muab piav rov qab los txog rau ntawm Ntxheb. Ntxheb los tsis tau zoo nyob li lauj, ntshe tsam no Yias rov qab tau los mus pom rov qab los mus ntsib li no lawm. Ces ntshe Yias los mus zov rawv li no tsis hais nruab hnub los Ntxheb zaum qhov twg mas yeej hnov nws ib ce xob vog xob vog li ntag. Tej zaum yog mus ua liaj ua teb tej, nws tus txiv thiab nws zaum ua ib ke li no, yog tus txiv npuab rau sab laug, mas nws mloog nws sab xis rau ntawd mas tsuas hnov cov plaub nyob rau sab ntawd mas tsuas hnov tias xob pes zuag xob pes vog ua rau yus ib ce mas no laim dais no laim dais tuaj xwb ntag. Mas yeej ua rau nws tsis tau zoo nyob ces nws yeej hloov chaw kiag los ib ntsis yeej hnov ua li ntawd ntag. Txawm tsis mus pauv dag pauv zog nyob rau hauv vaj hauv tsev mus ua lawv liaj lawv teb xwb los zoo li yeej muaj ib tug nrog rawv nkawd ob tug me niam txiv no tas mus li. Ces dhau qhov ntawd ces Ntxheb txawm rov qab ua dab ntub npau suav rov qab mus ntsib Yias tuab ntws nyob rau hauv nruab dab ntub li lawm ntag. Ces li cas los Yias yeej yuav los cog rov qab los tos kom tau xwb, yeej vim yog tus Ntxheb no ntag nws thiaj li mus tsis tau rov rau tom ntej, ces nws yeej yuav los tos kom tau Ntxheb xwb xwb mas thiaj tag li no lauj. Ces nws txawm cia li ua dab ua ntxoog los caij los tsuam los zij Ntxheb nyob hauv nruab dab ntub tas mus li. Ces Ntxheb txawm ntshai ntshai thiab Ntxheb cia li tsis tau luag li. Txog qhov kawg Ntxheb thiaj li txiav txim siab qhia rau Ntxheb tus txiv ib puas tsav yam tias, koj tsis kho kuv tiag thiab tsis pab kuv tiag, ib hnub twg yog kuv tuag lawm mas neb ob txiv tub yeej tau ua ntsuag li lauj. Ces tus txiv txawm muab nug tias, yog ua li cas mas pheej ua cas rau koj es pw hmo ntuj los pheej ua li ntawd, muaj dab tsi kuj qhia kiag los pob, hais li koj xwb pom qab saib pom qab kho los. Ces thaum ntawd ces Ntxheb thiaj ntshai ntshai heev, Ntxheb thiaj li qhia tag puas tsav puas yam tias Yias yeej tsis tso nws tseg li ntag. Yav nram ntej qhov nkawd nyob tom no tau zoo nyob yeej vim yog nkawd tsis mus sab niam tais neej tsa. Tej zaum nkawd pais los ntshe tus dab tus xyw ntawd tsis nyob ntawm kev ntawd lawm, es nkawd mus dhau plaws nrad dhau plaws tsis muaj dab tsi. Tab sis zaum no rov qab mus ntsib tus me xyw tus me dab tuag ntawd lawm, ces ntshe nkawd mus txhua txhia txoj kev mus txog ruam kev los ntshe nrog nkawd ua ke nrwb nraim lawm. Tsam no mas tsis hais pw nruab hnub los yeej pom, hmo ntuj los yeej ntsib li mas nws ntshai heev li. Yias yeej yuav los tos kom tau nws xwb xwb li, yeej vim yog nws yog tus siab phem dag muab Yias tso tseg, es Yias tseem nyob zov tos nws txog lub yij ceeb niaj hnub tam sim no tsis tau mus tom ntej no na. Thaum rov qab los mus rhaub rog txog tej niag qub qias roj hais txog tej lub qub lus no, thaum no ces Nyiaj yeej npau npau taws yeej tsis xav kho ntag, tab sis ua cas ho los muaj yus ib tug tub lawm. Thaum ub ntawd lawv tsuas sib tham tso dag tso luag xwb, lub cev nkauj xwb tus neeg yog yus tau lawm. Tej niam tej txiv lawv kuj cem cem yws yws thiab, ces tsam no ces nws thiaj li ua ib siab rov qab los nrhiav neeb nrhiav yaig, los mus kho kem quas tas zog tus dab hluas nraug no tawm. Lawv kuj kho kho li ntawd los tau ntau lub hli rau rau nram qab no. Tus me nyuam mas yeej tsis muaj mob thiab, thaum tus me nyuam tso tseg mis li no lawm los nkawd ob niam txiv mus pw rau qhov twg los yeej tsis tau zoo nyob tsis tau zoo pw li ntag. Yog koj hloov txaj pw no ces koj tau zoo pw li ob peb hmos, ho yog koj tsis hloov txaj pw ces hmo twg los yeej los, hmo twg los yeej los, yeej los muab Ntxheb caij los muab Ntxheb tsuam li ntag. Los rau ntu ntawd mas hais tias Ntxheb lub cev mas yeej qhuav qhuav heev li, yeej tsis xav ti txiv neej tsis xav nrog txiv neej pw. Ib qho cav zoo li nws rov qab ntxub ntxub nws tus txiv kawg nkaus li thiab. Thaum no los yeej ua rau Ntxheb yeej tsis los plhu tib tug ntsej muag daj tseem noj mov tsis tau ntau li yav tag nram ntej ntawd lawm. Ua txog rau qhov kawg ces zoo li Ntxheb txawm cia li pib cuab mob ib hnub hnyav zuj zus tuaj. Thaum no ces lawv thiaj li yuav tau nrhiav neeb nrhiav yaig coj los mus kho kom ceev ua kom sai rau. Ces lawv txawm los saib saib los kuj tsis raug thiab, lawv thiaj li tau mus fiv ib tug yawm txiv mas yeej ua neeb leej leej kawg nkaus li. Tau mus fiv tus yawm txiv ntawd mam li tuaj ua thaj neeb ntawd. Nws txawm ua ob thaj ua ke nrwb nraim, ua ob thaj no tag nrho, ces zoo li nws yeej ua rau hauv mas zoo li tus hluas nraug hauv tsis tso nws tseg li, mas zoo li yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Los ua rau thaj thib peb nyob li tej rooj vag yuav muab laug rau, yuav xov laj kab yuav laug toj zeb toj tsuas los mus thaiv kab thaiv kev li no. Ces thaum zoo li no ces tus txiv neeb no thiaj li hais rau lawv tias, qhov yuav pab tau ces nej yuav tau muab cov niam tub no coj mus de zaub lawm xwb na, kom lawv muab huam xeem ua lawv neeg mus nrog luag nyob xwb, txhob nyob rau nej lub tsev no li txij li peb lub xyoos, seb puas yuav pab tau lawm xwb los. Ho yog tias tseem nyob rau hauv no ces tseem yuav ua li cas los ntshe yuav pab tsis tau. Yog tias nej pom zoo ua li no thiab no ces thaj no kuv mam ua kom kawg kev nkaus seb puas yuav tau xwb, yog tsis tau los nej txhob tu siab lauj. Yog li no ces lawv thiaj li muab sab laj mus zog tias yuav nyob rau hauv lub tsev hauv ntshe yuav tsim nyog lawm. Ces lawv txawm li tias ua li los ua li mas xa coj mus nrog rau dab laug lawv nyob. Ces txawm ua thaj neeb txog rau hauv ces tus txiv neeb txawm cia li muab kem muab quas muab cais rau hauv, nws yeej ua dab ua tsov nyooj pes lawm pem ntawm tus txiv neeb ntawd tuaj mus ntag. Thaum ntawd ces lawv thiaj li muab tej nyuag hluav ncaig quav lauj kaub coj los pleev ob me niam txiv thiab tus tub no tib tug dub nciab yeej tsis paub hais tias xyov yog neeg los li cas lawm. Ces txawm cia li hais tias, Ob, zoo li no lawm ces mus de zaub lauj. Lawv txawm qhib kiag rau tog tsev rau sab tod, ces txawm cia li muab dhau kiag ib lub tsu cawv, muab tag nrho lawv peb tug niam txiv tub no tawm plaws mus li. Thaum tawm plaws no ces yeej tsis pub tig saib qab hlo li lawm ntag. Lawv txawm cia li muab ob tug neeg li thov ob tug neeg khov kho, xa kiag pab me niam tub tej khoom ris tsho hnav qho me ntsis kom mus kav li ib ob hnub no, ces muab xa kiag tus tub tus nyab thiab tus me nyuam no coj mus rau dab laug lawv nyob puag tim ub lawm ntag. Xa mus txog rau tid ob tug tub xa no mam li ho rov qab los. Ces tus txiv neeb tom no ces nws yeej ua nws nci ntaj nci ntuas tom no, ua thaj neeb no tag tiav log los mus, ces nws kuj hais tias kom ob tug tub nyab ntawd yuav tsum caiv thiab pauv lub npe tshiab, nws kuj los qhia npe tag tib si rau lawv, es kom caiv kom tau li peb lub xyoos ntawd, yog tias tsis ua li cas lawm ces ntsiag twb to zoo lawm, yog peb lub xyoos yog tseem tsis tau thiab ces nrhiav dua txiv neeb tshiab lawm xwb ntag no na. Ua ciav txawm dhau plaws txij li ntawd los thiaj li ua rau Nyiaj thiab Nyiaj poj niam me nyuam lawv sawv daws tau zoo nyob pw los tsis ua npau suav phem, noj mov los qab ua dab tsi los qab siab hlo li lawm ntag. Ces lawv kuj txiav txim siab hlo ntshai ntshai tus me dab yiam no kawg nkaus. Lawv kuj txiav txim siab mus nrog nrog neej tsa lawv nyob tau muaj peb plaub xyoos rau puag tod. Lawv kuj mus ua ib nyuag lub me nyuam tsev, lawv kuj mus nyob lawv kuj mus tu tau ib tug me nyuam nyob rau tod thiab. Ces thaum puv caij puv nyoog no thiaj li rov qab tos tus txiv neeb qub no tuaj ua ib thaj neeb ntxiv thiab rau. Tab sis thaum tuaj ua thaj no lawm no ces yuav tau tos ob tug tod los. Ces ua ntej yuav los tod los ces dab laug lawv kuj ua ib thaj neeb kho nkawd thiab mam li tso nkawd rov qab los. Lawv kuj tso kwv tso tij tom no mus tos thiab, ces thaum los txog ntua ces txiv neeb lawv kuj rov qab ua ib thaj neeb muaj muaj ceem ntawd tag rau. Txij li ntawd ces Yias thiab Yias tus me poj niam lawv sawv daws thiaj li los mus nyob noj qab nyob zoo, ua dab tsi los zoo li kaj siab lug los rau nram qab no lawm. Sawv daws ntseeg tau lawm tias tej zaum tus txiv neeb no muab Yias xa tau mus thawj thiab lawm, lossis yog tias muab nkawd zais roj zais hneev li no es Yias ua ib siab tu siab nrho li lawm no na. Sawv daws thiaj li hais tias, nim no ua neeg nyob koj tsis nyiam tiag tsis txhob muab luag daj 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 tso cia. Tej tug lawv ua tau ib siab ces luag lawm tu siab nrho, tus twg mus tsis tau ces ntshe yuav zoo li niag tub Yias no ntag. Txawm yuav tsawg hnub tsawg hmo yuav ntev npaum li cas los yuav nyob thaj chaw qub nyob tos. Saum neej tsis tau los mas ua dab ua ntxoog los mus looj koov los mus tos rau nruab nrab, mam los coj tus ntsuj plig. Tab sis mas yeej vim yog tias yus ib leeg xwb, saum neej no muaj coob leej ntau tus. Tej txiv neeb lawv txawj npaum ub npaum no ces thiaj li muab nkawd kem quas tau zaum ob no, tub Yias los kuj tsis tau nws tus hluas nkauj ntxheb ntawd dua thiab. Ntshe nyob rau dab teb los ntshe nws ho yuav tu tu siab, ho tus nyob rau saum neej no los dim plaws txoj kev txaus ntshai. Es zaj no los kuv tsuas muab tham tso tseg li no xwb es ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus mloog tag los thov kom ntsib txoj kev noj qab haus huv xwb, es peb mam sib ntsib dua lwm lub caij nyoog. Ua tsaug ntau.